Dader kmanek maluk ouvintes no telespetadores, e bem-vindo novamente mai programa ida-ne'e, hamutuk ho ha'u Marcelina de Jesus. No ha'u Natalino de Jesus. Hanesan baibain durante oras ida nia laran, ami sei akompaña ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek ho informasaun oioin. Iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e ami espera katak ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek nian, iha rai-laran, no mós rai-liur ne'ebé akompaña programa ida-ne'e. Ami espera katak ita-boot sira kondisaun ne'ebé mak di'ak, nune'e bele akompaña programa ida-ne'e to'o nia rua. Di'ak ouvintes no telespetadores Dader Kmanek, ba edisaun ida-ne'e ita sei ko'alia kona-ba idozu sira ne'ebé la hetan atensaun husi família no oan sira, inklui mós governu. Hamutuk ho dosente no mós peskizadór Abraão Guterres. Dader kmanek. Dader kmanek. Dader kmanek. Di'ak ka lae? Bom dia ba ita. Di'ak hela. Ya, uluk nanain karik ita bele introdús lai ita-nia an, no mós knaar saida mak ita agora ita hala'o daudaun. Sin. Ha'u-nia naran Abraão Guterres de Oliveira e neste momento fó fiar ha'u nu'udar dosente ida ba iha Instituto Ciência de Religiosa São Tomás de Aquino, ba Departamentu Servisu Sosiál nian, i hasai kursu ba mestradu nian iha área inkluzaun sosiál iha Portugal. I neste momento halo peskiza hela kona-ba idozu sira. Oke, di'ak, hanesan ita-boot esplika ona katak oras ne'e daudaun hala'o hela peskiza ba idozu sira. Sin. Ita bele esplika uitoan kona-ba peskiza ida-ne'e ninia objetivu no mós durante hala'o loron hira ona? Sin. I ha'u hakarak hateten katak peskiza ida-ne'e ami halo ho intensaun ida katak oinsá mak ita bele fó atendimentu ba direitus umanus nu'udar sidadaun hotu-hotu ba iha Timor tomak, tantu ba labarik, ferik-katuas, i ba joven sira, tanba iha lei laran hateten katak sidadaun hotu-hotu iha direitu ne'ebé hanesan, devér ne'ebé hanesan, hodi hetan tratamentu husi governu. Tanba ne'e mak ita halo peskiza ba ferik-katuas sira no liuliu ba idozu sira. I ami halo peskiza ida-ne'e foin daudauk mak ami halo, i hala'o tiha ona iha fulan rua nia laran kotuk liubá, i ami hetan dadus ne'ebé ke iha terrenu katak iha buat balun ne'ebé la relevante ho ita-nia esperansa ne'ebé governu nia esperansa katak tenke sidadaun hotu-hotu hetan atendimentu ne'ebé di'ak husi família, inan-aman, i viziñu ho governu, maibé na realidade ne'e akontese buat seluk ida. Ha'u fó ezemplu de'it katak hanesan wainhira, por ezemplu, idozu hetan defisiénsia mentál, família balun iha terrenu katak abandona, izola i halo uma barraka oan ketak ida, sira hela iha fatin ketak ida, i la iha família ida ne'ebé ke tau atendimentu ba di'ak ba sira, i ami halo peskiza ida-ne'e mós hetan parseiru husi AGH, husi ONG internasionál ida husi Alemaña ne'ebé fó suporta ba ami atu bele trasa programa peskiza ida-ne'e, atu nune'e bele suporta kona-ba área Departamentu Servisu Sosiál nian. I intensaun objetivu maka'as husi parte ida-ne'e mak ami atu hateten katak iha artigu Konstituisaun RDTL artigu 20, iha ne'ebá dehan hatete hanesan ne'e. Sidadaun ne'ebé ferik no katuas iha direitu no protesaun, hetan protesaun espesiál husi governu, espesiál. Maibé na realidade ne'e espesiál oinsá ita labele. Agora, jeralmente governu fó atendimentu ne'e jeralmente de'it. Tanba, por ezemplu, husi saúde, hotu-hotu hetan tratamentu saúde. Maibé, ezemplu ba família sira ne'ebé, idozu sira ne'ebé la iha oan, ne'e hetan problema boot tanba oan la iha, i ema ladún tau matan ba sira, i sé loos mak atu tau matan ba ema ne'e. No governu seidauk iha fatin espesiál ida atu fó protesaun ba sira. Mezmu iha lei laran dehan katak hetan protesaun espesiál, maibé ita governu seidauk iha. Maibé se ita akompaña iha semana nia laran, semana liubá ita akompaña informasaun kona-ba, ita haree ita-nia la'ós de'it idozu sira, katak ita-nia veteranu sira mós seidauk iha tratamentu di'ak husi governu, husi Ministériu Saúde, maske iha tratamentu ona, maibé ita katak ida espesiál ne'e seidauk hetan. Será que kazu ida hanesan la'ós de'it ba idozu, maibé iha veteranu balu, ne'ebé mak iha ema hotu-hotu, ne'ebé maka ita-boot sira iha terrenu, iha peskiza, hetan katak iha veteranu balu ne'ebé maka ema abandona durante ita-boot sira-nia peskiza? Sin, klaru katak iha veteranu balu ne'ebé ke hetan, ladún tratamentu espesiál. Por ezemplu, hanesan kuandu hetan saúde moras, moras ne'ebé ke krónika ou grave, dala ruma, tanba oan hela dook, i dala ruma tinan ida mak mai vizita, ne'e susar uitoan atu hetan tratamentu ne'ebé ke espesiál. I tanba ne'e maka, dala ruma i baibain ne'e, maske governu, ita-nia governu iha interese di'ak, iha objetivu di'ak, atu bele fó tratamentu hanesan espesiál ba sira, hanesan ohin dehan tratamentu fó protesaun espesiál ba sira, maibé, alokamentu orsamentu ne'ebé iha ladún sufisiente tanba veteranus hotu-hotu ne'e, por ezemplu, hetan moras krónika la'ós hotu-hotu hetan orsamentu ba rai-liur, hetan tratamentu espesiál. I liuliu atu hateten de'it iha tempu kmanek ida-ne'e atu hateten katak, ita seidauk iha doutora sira ne'ebé ke espesialista ba saúde sira-nian, atu nune'e bele fó tratamentu, por ezemplu, se iha moras ruma ne'ebé ke iha ita-nia isin-lolon para atu deteta didi'ak katak, oh, espesialista ba doutór ida-ne'e, hetan moras ida-ne'e, be tenke ser fó tratamentu di'ak iha rai-laran de'it, ita seidauk iha ida-ne'e, rekursu umanu kona-ba ida-ne'e ita seidauk iha. Tanba ne'e mak dala ruma ida ne'ebé balu ne'ebé governu tau atensaun ba rai-liur ne'e, signifika katak iha orsamentu ne'ebé sufisiente ne'e mak ba duni ne'e. La'ós sidadaun hotu-hotu, veteranus hotu-hotu ba. Ne'ebé ha'u hanoin, ha'u-nia esplikasaun. Karik ita-nia peskiza ne'ebé mak ita-boot sira hala'o peskiza ne'e, iha mós, servisu la'ós ba de'it idozu ou veteranu sira mak ita-boot sira identifika. Ita-boot sira servisu mós, será que ita-boot sira servisu iha área sira, por ezemplu, iha saúde nian, parte governu nian, autoridade lokál atu bele haree asuntu ida-ne'e. Katak la'ós ita-boot sira mós haree. Será que ita-boot sira servisu hamutuk ho sira-ne'e atu bele haree tanba iha ligasaun entre sira ne'ebé maka toma konta kona-ba idozu no veteranu sira iha ne'ebá? Klaru. I ami-nia peskiza ne'e la'ós ami de'it bá iha ne'ebá para hasoru idozu rasik, i la'ós hasoru família ne'e rasik, ou viziñu ne'e rasik, maibé ami mós envolve parte saúde nian. I ami husu sira ba, por ezemplu, xefe postu saúde sira ne'ebé ba iha saúde nian ne'e, ami diretamente hasoru sira, ou entrevista ba sira, oinsá mak sira fó atendimentu ba ferik-katuas sira-ne'e. Se hetan duni tratamentu ne'ebé di'ak, iha balu ne'ebé ke kondisaun reál ne'ebé husi informasaun ne'ebé husi parte saúde nian, sira ami fó prioridade ba sira ne'ebé hetan moras ne'e, ami hetan atendimentu lalais husi parte saúde nian. Maibé iha moras balun katak, sira labele kura tanba tenke ser hetan tratamentu ne'ebé ke mais espesiál ba, liuliu ba governu tanba hanesan ohin ba fila fali ne'ebé ke ohin ha'u fó ona informasaun katak sira-ne'e tenke hetan tratamentu ne'ebé espesiál ba durante 24 horas. Ida-ne'e ita seidauk halo. Iha rai-liur, ema ferik-katuas hetan tratamentu espesiál ba 24 horas. Ba sira ne'ebé hetan moras grave ou krónika. I ida-ne'e governu tau matan i tau konsiderasaun di'ak ida ba sira atu bele fó protesaun i fó seguransa sosiál ba ita-nia sidadaun hotu-hotu. Ida-ne'e i tempu ohin loron ita governu seidauk halo implementasaun ba programa sira ne'ebé ke iha ba ferik-katuas sira-ne'e. I liuliu hanesan atu hateten de'it katak osan ne'ebé ba idozu sira, por ezemplu, 30 dólar ba fulan ida nia laran. Sin. Hanoin bainhira ami entrevista ba sira, ida-ne'e sufisiente ba ita-boot sira atu bele moris? Sira hateten katak ne'e ami labele moris, la sufisiente duni. Ita sura de'it loron ida, dolar ida, 30 dólar ne'e, loron ida uza dolar ida atu bele han hemu, ba nesesidade fase roupa, i depois ba kestaun nesesidade sira seluk tan, ne'e ita dolar ida ita labele moris. Ya. I satán ita-nia nesesidade ekonomia ne'ebé ho impase polítika hanesan ne'e dala ruma nesesidade bázika ne'e, ninia folin, sasán folin sa'e nafatin ita labele kompara ida-ne'e. Por ezemplu, na'an de'it folin ida, kilu ida, hira ona? 7 dólar ou dala ruma 8 dólar. Ita labele. Depois ita-nia ezijénsia dehan ami fó ona 30 dólares, governu fó ona 30 dólares ba sidadaun, liuliu ba idozu sira, atu bele hola hahán i ba atendimentu ba nesesidade loroloron, maibé na realidade wainhira kalkula bá, kalkula mai, i la to'o ba nesesidade ida-ne'e. Ne'ebé ha'u fó sujere de'it ba ita hotu nu'udar sidadaun hotu-hotu ne'ebé hakarak kontribui ba rai ida-ne'e atu dezenvolvimentu ne'e la'o. Ita labele hanoin de'it liuliu ba líder-na'in sira ne'ebé parlamentu sira ne'ebé prodús lei, labele intensaun atu bele prodús lei ne'e ba interese sira-nian de'it. Tanba povu barak mak sei, por ezemplu, uma la di'ak, saúde la di'ak, maibé na realidade ne'e ita prodús lei barak ne'e ba iha interese partidária. Ne'e mak barak loos. Ita boot atu dehan katak prodús, ita ka lei ne'ebé mak iha, ita presiza revee, atu nune'e bele nia bele hapar ho ita-nia situasaun ne'ebé Timor-Leste. Sin. Oke. Ne'e ida. Ya. Di'ak, maibé ita ko'alia kona-ba tratamentu ba idozu sira. Sin. Saida mak sai hanesan obstákulu ba tratamentu durante ne'e ba ita-nia idozu sira iha territóriu Timor? Sin. I wainhira ida-ne'e, relasaun ida-ne'e, wainhira ha'u entrevista ho xefe postu saúde balun katak uluk livru governu, primeiru governu lejizlatura, iha ona livru ida dehan katak saúde na família. Saúde na família. Sin, saúde na família. No livru ida-ne'e, i kada governu tinan 5 troka, i livru ida-ne'e la'o. Maibé neste momentu ne'e livru ida-ne'e la la'o ona, wainhira ami entrevista ba xefe postu saúde ne'e rasik hateten katak livru ne'e la la'o ona tanba dehan katak orsamentu ne'e la iha. Koloka orsamentu ne'e la to'o ba buat ida ki. Tanba ne'e mak agora ne'e saúde hanesan ohin ha'u dehan, saúde ba idozu sira-ne'e sai obstákulu boot tanba la iha hanesan giaun ida ba sira para, por ezemplu, tenke fulan-fulan sin vizita duni, maibé dala ruma mós hetan obstákulu boot tanba, por ezemplu, ba área rurais ne'ebé ke kareta motór la tama, sira labele bá, labele hasoru. I la'ós ida-ne'e husi parte governu mós, maibé iha parte seluk mós, hanesan família mós lakohi kontribui di'ak iha parte ida-ne'e tanba wainhira ferik-katuas sira dala ruma hetan moras krónika ona mak lori lalais ba ospitál. Maibé moras ne'ebé ke hetan iha inísiu kedas, moras sei kmaan hela, lakohi lori lalais ba kontrola, maibé ita Timor ne'e. Família rasik mak la tau atensaun. Sin, ladún tau atensaun didi'ak ba moras sira ne'ebé ba akontese ba idozu sira. Oke, se ita ohin ita ko'alia kona-ba obstákulu ne'e, ida obstákulu ita husi parte governu nian, parte família nian mós rua-rua ne'e iha hotu. Agora ita ko'alia kona-ba polítika governu nian, oinsá mak atu dehan katak, ohin ita dehan katak saúde iha família. Ita haree Ministériu Saúde, iha Solidariedade, ne'e iha interligasaun atu bele rezolve ka haree asuntu ida-ne'e. Tuir ita-nia haree, tuir ita-nia observasaun, ita-boot peskiza ona, tuir ita-nia observasaun durante ita haree. Saida mak governu tenke hadi'a atu nune'e bele responde ba hadi'a ou tau matan ka espesiál uitoan ba idozu ou veteranu sira ne'ebé mak iha ita-nia, oke, veteranu ha'u hanoin katak iha ona maibé presiza oinsá ba idozu sira. Sin. Ha'u hanoin presizamente saida mak prioridade atu bele tau atensaun maka'as ba iha atendimentu ba idozu sira. Atu nune'e sira labele hetan diskriminasaun, dezigualdade, i izolamentu sosiál ba iha ita-nia nasaun ida-ne'e nia laran. I ha'u hakarak hateten de'it katak neste momentu ne'e ne'e, iha só sentru ida de'it mak estabelese, i sentru komunitáriu ne'ebé São José ne'ebé estabelese iha distritu Baucau, husi Madre Vitoriana sira, i ida-ne'e de'it husi inísiu ideia ne'e husi Amu João de Deus ne'ebé matebian ona, i husi nia ideia ne'e mak harii sentru ne'e, no mós hamutuk ho Bispu Dom Basílio do Nascimento, ninia ideia ne'ebé harii sentru ne'e. I agora sentru ne'e atu halo saida? Atu halo atendimentu ba idozu sira. Maibé ne'e sentru dia tanba bá iha loron depois fila. Maibé agora oinsá ba sira ne'ebé hanesan ohin ha'u hateten katak ba sira ne'ebé, por ezemplu, oan la iha i faluk. Ida-ne'e sé mak atu tau matan. Ba oin governu tenke tau investe maka'as iha sentru ida ne'ebé permanente ba entre interdixiplinár hotu-hotu, ba saúde nian, ba servisu sosiál nian, ba parte sira seluk tan ne'ebé ke bele servisu hamutuk hodi fó atendimentu ba idozu sira durante hanesan ohin ha'u dehan tenke durante 24 horas ne'e tenke fó atendimentu maka'as. I no mós liuliu ba membru sira ne'ebé servisu iha área refere ne'e mós governu tenke fó tau matan. Tanba bazeia ba realidade ne'ebé ke wainhira ami entrevista ba iha sentru refere katak ami servisu iha ne'e dala ruma ne'e liu oras i dala ruma ne'e ami fó atendimentu ba ferik-katuas sira ho kondisaun ida ne'ebé ke kapasidade ami-nian ne'ebé ke iha, maibé finansiamentu atu suporta ami ne'e mak ladún maka'as i entaun ida-ne'e difikuldade boot. Ne'e sei servisu iha loron ida nia laran de'it, hateten satan 24 horas. Ne'e presiza planu ida ne'ebé ke tau orsamentu ne'ebé ke di'ak i lalika halo planu ida ne'ebé ke boot, maibé mais ou menus iha distritu 13 ne'e, mais ou menus governu tenke iha planu ona di'ak para tenke harii sentru ida ne'ebé ke permanente para bele reforsa rekursu umanu sira ne'ebé ke ita rasik iha, tanba balun área foti ida-ne'e, maibé fatin oportunidade governu seidauk fó estabelese fatin hirak ne'e, entaun rekursu sira ne'ebé iha ne'e dala ruma seidauk bele tau iha ninia fatin ne'ebé loloos. Oke. Ne'e interesante tanba ita ko'alia kona-ba idozu, ita ko'alia kona-ba veteranu ne'e, iha ita-nia instituisaun ne'e, ke ema hotu-hotu sei hanesan. Oinsá mak tratamentu ba saúde, la'ós ha'u hanoin ita-boot nu'udar peskizadór, peskiza ona asuntu sira-ne'e. Ne'e hanesan balu de'it mak akontese iha ita Timor. Sin. Ita foin akompaña hanesan ohin ha'u mensiona tiha ona kazu ne'ebé mak iha, katak iha seidauk tau atensaun másimu ba iha ita-nia veteranu sira, liuliu mós idozu sira. Sin. Agora, ohin ita ko'alia kona parte governu. Se iha autoridade lokál, ne'ebé mak ita-boot sira bá peskiza, ne'ebé mak, saida mak sira-nia hakarak, sira-nia dezeju hakarak ba governu ne'e saida, karik ita-boot sira rona diretamente husi sira. Será que sira iha hanoin ruma sujere ba governu maibé liuhusi ita-boot ba Ministériu Saúde ou Solidariedade durante ne'e ita-boot sira hasoru? Sin. Wainhira ami entrevista ho hanesan ohin ha'u dehan entrevista ne'e, líder komunitáriu mós ami entrevista hotu. Oke. I sira-nia sujestaun di'ak ba governu mak ida-ne'e. Governu tenke tau matan espesiál ba idozu sira i tenke harii sentru duni. Oke, sin. Tenke harii sentru duni. Maske ita iha Timor ne'e iha kultura ida dehan katak kuandu inan-aman, kuandu ferik-katuas ona dehan katak tenke hela hamutuk ho inan-aman iha uma. Maibé, na realidade ne'e, hela iha uma mós dala ruma hetan diskriminasaun. Diskriminasaun. Dala ruma kondisaun saúde ne'ebé la di'ak ona, i hijiene ne'ebé la di'ak ona, i dala ruma i oan rasik dala ruma ta'uk. La besik. Ta'uk de'it la hakribi. Hakribi duni. I ta'uk, i lakohi besik, i dehan, ida-ne'e fo'er ami lakohi besik ida. I ida-ne'e akontese. Na realidade akontese. I wainhira ami bá iha suku balu ne'ebé ke ami vizita. I iha fotografia balu ne'ebé ke ami diretamente bá entrevista ne'e, ami hasoru rasik katak kondisaun memang grave duni. I família, xefe suku rasik fó intensaun katak família tenke tau matan didi'ak ba ema ne'e refere, maibé saida mak akontese, katuas ne'e rasik eleitorál la iha, la hetan osan 30 dolar ne'e la iha, la hetan. I maske dehan katak xefe suku nia papél tenke fó atensaun ba família, maibé família rasik sei la tau matan di'ak. Sin, kartaun eleitorál mós la iha. Oh, di'ak. Ita sei kontinua ita-nia konversa, maibé ita pauza uitoan lai, depois ita kontinua fali. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, keta hadook an husi programa ida-ne'e, tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigada, telespetadores Dader Kmanek, sei nafatin iha programa ida-ne'e. Di'ak, hanesan ohin ita esplika ona kona-ba oinsá atu harii sentru ba idozu sira hodi nune'e bele tau matan ba sira. Maibé iha parte seluk ita haree mós ba ita-nia kultura katak ida-ne'e orsida la han malu. Katak wainhira iha oan sira ne'ebé mak hakarak atu hatama inan-aman sira ba iha sentru ida-ne'e katak orsida dehan katak oan sira la haree inan-aman i depois iha mosu tan buat seluk. Oinsá ita-boot nia haree kona-ba situasaun ida-ne'e? Sin. Ha'u hanoin ita presiza nakloke an, Tanba mundu ne'e la'ós mundu, buat hotu-hotu ne'e iha mudansa, transforma vida. Ita, ne'ebé ita hotu-hotu luta para atu hadi'a ita-nia kualidade moris vida ne'e. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, ohin iha perguntas hateten katak ita-nia kultura oin seluk. Maibé ita mós tenke aprende husi nasaun seluk. Ba buat ne'ebé di'ak, ita tenke aprende, estuda para atu bele implementa iha nasaun nia laran. Se wainhira, por ezemplu, ita sente dehan abandona inan-aman sira, wainhira tau sentru. Se wainhira inan-aman hela hamutuk ho ita, la iha diskriminasaun ba sira, la halo izolamentu ba sira, i fó tratamentu ne'ebé dignu ba sira, ne'e la iha problema. La iha. Maibé agora ha'u-nia hanesan ohin dehan, la'ós inan-aman hotu-hotu ne'e hela ho oan sira. Inan-aman hela mesak, i oan sira hela iha fatin seluk atu bele servisu. Tanba ne'e mak ha'u dehan, tenke ser iha sentru ida ne'ebé ke permanente ida para atu bele tau idozu sira ne'ebé ke inan-aman, ne'ebé ke oan sira hela dook ona ou hela iha rai seluk servisu, maibé tau iha sentru ida para mais ou menus iha profisionais sira ne'ebé ke bele tau matan espesiál ba sira. Maibé em termos tenke servisu hamutuk ho parte saúde, parte Ministériu Solidariedade i da Inkluzaun Sosiál, bele tau hamutuk ida-ne'e. Ne'ebé la'ós husi parte ida de'it, maibé tenke servisu hamutuk interdisiplinár husi parte hotu-hotu para atu bele kontribui ba dezenvolvimentu. Entaun, tuir esperiénsia ne'ebé mak ita-boot hetan, hanesan ohin katak ita-boot mensiona ba Amu João de Deus Matebian, ne'ebé mak ho inisiativa ida atu sentru ida atu bele halo tratamentu espesiál ba idozu sira-nia servisu. Agora, ita haree kona-ba, se ita haree kompara iha nasaun seluk, por ezemplu, iha Indonézia, por ezemplu, sira hanaran ruma jompo. Ne'e ba uma ida ne'ebé mak espesiál atu ba ferik-katuas sira. Hanesan ohin ko'alia tiha ona katak ita-nia kultura bele harii formasaun ne'e bele lori sira ba. Maibé ita haree katak iha komunidade, ida-ne'e hanesan buat ita atu loke, atu ita-nia kultura ne'e. Maibé sei iha, orsida sei halo komparasaun. Balu katak ita la haree inan-aman, balu katak haree inan-aman, et cetera. Modelu ida ne'ebé mak di'ak tuir ita haree, tuir ita peskizadór, haree observa. Modelu ida di'ak atu halo uma formasaun, uma sentru ida, atu haree idozu sira-ne'e mak ida oinsá tuir ita-nia haree? Sin, di'ak. Ha'u hanoin modelu ida di'ak, ida kapás para ema hotu-hotu para hetan atensaun másimu para konsentra iha fatin ida mak tenke ser iha sentru ne'ebé permanente ida, i tenke ser iha parte saúde nian, doutór, doutora sira tenke iha, i ema ne'ebé servisu ba área tratamentu ba servisu sosiál, por ezemplu, hanesan servisu sosiál hodi akompaña sira, sira-nia vida loroloron nian, ba sira ne'ebé, por ezemplu, ba wainhira ba casa de banho mós la'o labele, ou bele foti hahán mós labele ona. Ida-ne'e tenke presiza ema sira ne'ebé ke hetan formasaun ida ne'ebé ke ba área ida-ne'e para sira bele fó tratamentu ba iha ne'ebá. I tenke ser doutór, doutora sira-ne'e mós tenke hela permanente iha ne'ebá iha 24 horas nia laran. Maibé ne'e la'ós dehan katak nia servisu mesak, tenke através husi Ministériu da Saúde, no mós Ministériu da Solidariedade Sosiál para ema sira ne'ebé área iha servisu iha área sosiál nian ne'e bele akompaña nafatin para bele iha 24 horas ne'e bele hetan atendimentu ne'ebé ke espesiál duni. Tanba ita dehan iha lei laran ne'e hateten ona katak tenke hetan protesaun espesiál husi governu. Entaun ida-ne'e mak ita tenke presiza implementa. Hanoin ida-ne'e. Di'ak, ha'u-nia, ita-nia konversa ne'e interesante, se ita ko'alia kona-ba idozu sira. Hanesan ohin ita la peskiza rezultadu ne'ebé ita-boot sira hetan kona-ba ita-nia idozu sira ne'ebé maka iha Timor-Leste, hanesan la'ós, ida-ne'e importante. Ita seidauk iha sentru, i atendimentu ba sira la'ós husi parte governu de'it, husi família rasik mós seidauk dehan katak tau atensaun, haree, maibé seidauk ita-boot katak seidauk másimu. Karik se ouvintes no telespetadores ne'ebé akompaña hela ne'e, ha'u hanoin husi parte governu nian, husi autoridade lokál, karik sira akompaña hela ita-nia. Saida mak ita hakarak hato'o ba sira liuhusi peskiza ka rezultadu ne'ebé ita-boot sira hetan kona-ba situasaun idozu sira-nian? Di'ak, ha'u hanoin ami-nia rezultadu peskiza ida-ne'e iha tempu badak ami sei halo, ami sei halo seminár sientífiku nasionál ida, ba área refere, ba liuliu ba idozu nian. Tanba ha'u hanoin ida-ne'e importante ida, i tenke ser sidadaun hotu-hotu ho ninia kontribuisaun tomak husi kapasidade intelektuál, kapasidade, abilidade ne'ebé ke nia iha, atu hotu-hotu bele kontribui. Agora, primeiru ha'u-nia sujestaun ou prioridade ba governu mak liuhusi através Ministériu Solidariedade Sosiál da Inkluzaun, oinsá mak bele hasa'e osan uitoan ba iha idozu sira-ne'e, 30 dólares ne'e ne'e ha'u hanoin katak ne'e la sufisiente, la sufisiente duni. Uluk iha governu nia planu katak dala ruma dehan líder ukun-na'in sira-ne'e dehan katak wainhira kampaña ne'e, ami, kuandu imi hili ami, ami tenke hasa'e ba 50 dólar ou ba 60 dólar. Maibé na realidade la akontese buat hirak ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin espera katak labele bosok povu wainhira iha tempu kampaña ne'e de'it, maibé tau duni iha konsiderasaun didi'ak nu'udar sidadaun Timor, atu nune'e bele implementa liuliu ba oinsá mak dignifika sidadaun sira-nia direitu no dignidade nu'udar ema. Labele tanba nia ferik katuas, ou labele tanba iha asuntu seluk be ita dehan diskrimina ema, ou halo izolamentu ba ema. Maibé ida-ne'e ita tenke tau atensaun másimu duni. No mós ba família sira. Família sira mós tenke ser iha konsiderasaun no tenke muda mentalidade, hahalok hirak ne'ebé ke akontese durante ne'e katak wainhira la hetan informasaun ruma ne'ebé ke kona-ba oinsá fó tratamentu ne'ebé di'ak ba inan-aman sira, presiza tenke iha ema sira ne'ebé foti área refere tenke fó disemina informasaun ne'ebé loloos ba família sira atu nune'e sira bele iha koñesimentu ne'ebé nakloke ona, atu nune'e labele halo diskriminasaun, dezigualdade ba sira, izolamentu ba sira, atu nune'e ema sidadaun hotu-hotu ne'e bele iha direitu ne'ebé hanesan. I no mós ba iha parte saúde sira, ha'u hanoin iha parte saúde nian, husi ministériu, através Ministériu da Saúde nian, presiza investe maka'as ba iha doutór, doutora sira ne'ebé espesialista. Atu nune'e wainhira moras ruma ne'ebé akontese iha ferik katuas sira-nia isin-lolon ne'e, bele deteta didi'ak, atu nune'e sira bele, sira-nia vida ne'e bele hetan kualidade ne'ebé di'ak, no sira-nia vida ne'e bele hein to'o idade ne'ebé ke avansadu, ida ne'ebé ke destinu mak destinu duni. Maibé na realidade ne'e la hanesan ne'e tanba ita dala ruma ne'e moras balun ita labele kura duni tanba la iha doutór espesialista sira ne'ebé ke ba área refere. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u. Oke. I ita espera katak ba oin ho sujestaun no mós planu hirak ida-ne'e bele realiza, atu nune'e bele tau matan nafatin ba ita-nia idozu sira. Di'ak, ha'u hanoin ita-nia konversa ne'e interesante tebes, maibé tanba tempu, i ami hakarak agradese dala ida tan ba ita-boot nia tempu no disponibilidade, bele marka ona prezensa GMN, fó informasaun kona-ba ita-boot sira-nia peskiza, i tema ne'ebé mak interesante tebes, liuliu ba ita-nia idozu sira, oinsá mak sira bele, governu bele dignifika liután idozu sira nu'udar hanesan mós timoroan, ida iha ita-nia nasaun doben Timor-Leste. I ami hato'o ami-nia susesu ba ita-boot nia servisu. Ya, obrigadu barak. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, ida-ne'e mak dada lia badak hamutuk ho mestre, ao mesmo tempo nu'udar peskizadór, Abraão Guterres. Espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira rona ona, bele tulun ita-boot sira, no oinsá mak ita bele tau servisu hamutuk, servisu di'ak liután, tau matan liután, tau matan di'ak liután ba idozu sira ne'ebé mak iha Timor-Leste, hanesan meius ida atu dignifika sira nu'udar ema ne'ebé, ema timoroan, nu'udar umanu iha nasaun Timor-Leste. Ouvintes no telespetadores, keta dook an husi programa ida-ne'e tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigada, telespetadores, sei nafatin iha programa Dader Kmanek. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk matadalan ida ne'ebé bele ajuda ita-boot sira oinsá hakerek no ko'alia Tetun tuir padraun INL prepara ona. Oinsá ita hakerek ospitál? Ospitál ho H ka la iha H? Oke, Oke, tuir ita-boot nia hatene liafuan ospitál iha lian Tetun, ita hakerek uza H iha ka la iha H? Di'ak, iha ami-nia aprendizajen iha eskola ne'e, tuir ami-nia hatene katak iha liafuan portugés, liafuan hospital hahú ho letra H, maibé iha liafuan Tetun nia inísiu hahú ho letra O, hanesan ospitál. Ospitál iha lian Tetun ita uza H ou la uza H? Di'ak, tuir ha'u-nia hatene, liafuan be ospitál ne'e iha Tetun, ita uza lia be letra H, maibé wainhira ita lee, ita la hatete sai H, ita la lee sai H, katak H konsidera liafuan monok, ita hakerek de'it, maibé nia hanesan mate, ita lee la sai ida. Maibé ita nafatin uza hakerek H, hanesan ita kuandu hakerek, entaun uza hospital, maibé kuandu ita lee hanesan H ne'e lakon tiha, sai hanesan letra monok ida. Oke, tuir ita-boot nia hatene liafuan ospitál iha lian Tetun ita uza H iha ka la iha H? Di'ak, tuir buat ne'ebé maka ha'u aprende durante eskola iha universidade, iha Tetun iha buat rua, luzizmu ho kahorik. Luzizmu katak buat liafuan ne'ebé mak ita empresta husi língua portugés, no kahorik katak língua orijinál ita-nian. Entaun, iha ne'ebá ospitál, temi katak tuir portugés nian iha H, maibé kuandu ita hatama iha kahorik la presiza hakerek H, tanba ita pronúnsia ne'e H la sempre la sai. Entaun ita hakerek de'it maka ospitál, ho O de'it. Tuir ita-boot nia hatene liafuan ospitál, ita hakerek iha lian Tetun, ita uza H ka la uza H? Sin, tuir ha'u-nia hatene iha dalen Tetun nian, ka siénsia Tetun nian, ita hakerek ne'e tuir ortografia ne'e ita la uza H, hakerek diretamente ospitál. H la eziste, tanba liafuan sein klaru katak liafuan ospitál ne'e liafuan estranjeiru nian. Maibé tuir ita-nia sistema hakerek iha dalen Tetun nian katak H ne'e ita la presiza hakerek tanba nia kuandu ita halo pronunsiasaun ne'e la eziste iha ne'ebá. Ka hanesan temi langsung ospitál, la'ós hospital. Iha dalen Tetun, quer dizer, ita uza iha sistema gramatikál, iha ne'ebá, uza sistema só tolu. Sistema la sala, sistema uniforme, sistema fonémiku. Quer dizer, ita ko'alia kona-ba sistema fonémiku, entaun, son ne'ebé maka iha, quer dizer, fonema ne'ebé ita hakerek, son ne'e tenke ser iha. Entaun, iha dalen Tetun, iha portugés, kuandu hospital, H, fonema H iha, maibé nia son ne'e la iha. Entaun, iha dalen Tetun, nia ne'e konsidera letra monok. Entaun, iha dalen Tetun, la rekoñese letra monok. Quer dizer, fonema ne'ebé mak iha, ita tenke temi tuir fonema ne'e rasik. Entaun, iha Tetun, H ne'e tenke hasai tiha. Entaun, H ne'e tanba monok. Entaun, tau de'it ospitál. Kuandu H ne'e iha, ita tenke lee mós nia son H ne'e tenke ser iha. Ne'e mak dehan sistema fonémiku. Tuir matadalan ortográfiku Tetun nian, liafuan ospitál la iha H. Maske empresta husi dalen portugés, maibé tenke hakerek tuir matadalan ortográfiku Tetun. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, ita-boot sira akompaña ona reportajen badak kona-ba oinsá atu hakerek no ko'alia Tetun ne'ebé mak di'ak tuir padraun INL prepara ona. Ita kontinua ho kapa Jornál Nasionál Diáriu. Ohin Jornál Nasionál Diáriu oferese, José Luís Guterres promete buka solusaun ba roha ksolok. Kompañia Santos Gas sosa projetu ConocoPhillips no ANPM ho Sunda Gas asina kontratu servisu. Eis-membru grupu arte marsiál labele koko seguransa Estadu. Saturnino da Silva hateten, Hospital Nasionál Guido Valadares la fó atendimentu di'ak ba matebian Badinas Lemorai. Lere rekoñese jerasaun tuan sira egoísta no arrogante. Ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, la sente katak ami hamaluk ho ita-boot sira durante oras ida nia laran ho informasaun oioin. Ami espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona bele tulun ita-boot sira. No ami espera katak ita sei hasoru malu fila fali iha loron aban ho programa hanesan, oras hanesan, ho asuntu ne'ebé mak la hanesan. Adeus. Adeus.